Ya Municipal ya Meru nikite mucemanio jwa mbere kiikaro bio bibierwa aria betikaniritie kururia cibitari ingi ya wika miri mikwo ibo kenda kuthiria thina ya mpinyano ki mochari jwa cibitari ya Meru Level 5. Ibacokete bethira bakiuga inya bakurukia wikwa gwa koti ya Municipal ibo kenda kuthikaira magamba na kuthiria nkuchanio narua bura kumbikikana. Muthi Muriuki ena ndeto itariria. Municipal Board ya Meru nandi itongeretue ni mukari giti niwe Joshua Mungania, ni amwe na mumenyeri wa mutiri jwa Kangangi niwe Jonathan Kirimi, ibejite amwe. Muthenya jwa narua bacemene kiri obisi ciao injeru, baugite nandi bena mubango jwa kwambia municipal mochari nikenda gutigira ati miiri imwe iria igwita mochari jwa cibitari nene itukinya kuu. Na tukwaria aria narua kinya mantu a kwithirwa twina municipal mochari, kenda miiri iria ya borisi na antu baria batikumenyeka batige gwikagua cibitari nontu baka bajitue, kenda baikagua kiri jeria wona igitwa city mochari ndene Nairobi. Twithirwe twina municipal mochari nikenda tumba kwithirwa antu betu baria bakukuira tauni ii bethirwe bakona bagekwa kenda mantu jao jomba kuthithua jaria jaburite kuthithua. Nkuruki bakinya bakwenda kwambia municipal court nikenda inya magamba manini jaria jegi mantu ja municipality jethirwa jagikwa guntu kuu. Itwithite na itwakite na kuri akui tayari mantu ja municipal court. Municipal court, antu baria bakugwatwa ba mantu ja tauni batiburite gwikwa koti iria nene, baburite gwikwa koti iria igaitangwa ku haraka, ikenda bathithirwa bakuburite kwithwa kuthithua, ikenda kuma au, tumba kwithwa twina miiru iri organized. Na kiri itaka ria kwethia Meru City, mantu jegie sewage jari mubangone jwa mbere, bakiuga nandi mukandarathi uria akarite miaka 7 atirojoria sewage iro nyange, nombite kuritaritwo, na kiria beterete ni minista wa ruuji wa thirikari nene, aba mukandarathi ungi uria ukarikiria ngugi iji, na me kinya kwithwa baritie mewas mantu ja kwongera ruuji. Na tutonya obicini turandikire minister wetu wa water, na twamwira Meru iting'aniri ngugi iria ikuritwa, na within a very short time, minister narengire muntu uria urari contractor, na nandika bakunenkera muntu umweru contract, ikenda tumba kuthiria ngugi iria, nontu ga sewage kagetu ka Meru aja, gakagea kurumwa ni ikanyire. Itwaritie na antu ba Mewas na JICA na partners bangi ibakwenda kwongera ruuji rwa Meru. Ikenda ruuji rwa Meru tumenya rwongerwa, kenda rumba gutethia city ya Meru. Baugite kwibangania kuu kunthe ama kuthamira obisi njeru, be mustari jwa mbere kwitithia mutito jwa Kangangi jwa city. Nontu aria turari au kanyuma ni nyomba itirari space ing'anu, nontu ituku anticipate kana kwirigira twithira turi na ageni babaingi, igita riri, nontu tukeja kumakirwa kiita kigerio. Na 2026 is a take off. Iu nio tukuthungutha nandi, uria ndege yukaira, 2026 igukira, kenda twambirie gwitawa Meru City. Na jonthe jau tukugita, we are looking towards elevating our city, our Meru town, our Meru municipality to the city status. Muthuri Muriuki, Weru TV, mutito jwa Kangangi. Anataka.